Uwo muhorakeye wacu yamye asega wise sangura ivyasesere bikamugiza gusega no gusegerereza ikamusesekariza mw'ivyiza vyayo. Neri n'umurondo yicisha bugufasha iyo imiciza zira gucisha no gucikira akazira guhemuka no guhahamuka agahahamira imisha y'ishasha imishaha yabononye. Uwo muhorakeye wacu ni ishurwe rishurika amashurwe rigatera akamotera maze Pacifique akamotera. Nitwa Nijinde Eveline benshi bantazira Rukundo, nkaba ndi umukenyezi w'umunyakaranga, nkaba mvuka i Muramvya mu ntara ya Muramvya, komine Muramvya, umusozi Mugomero. Nkaba nsanzwe nkorera ivy'akaranga mu mugwi ndangakaranga Intahemuka. Nkaba mvuga amazina y'ubuhizi mu manza z'ubugeni n'imanza zo kwatira n'abagira yubire. Mvuga ati impamvu nzoshishikara gushima nshimitse shize amanga imbere y'amahanga nuko umwami wanje Yesu yansezeraniye kunsengera ubudasiba ngo sinsubira inyuma, kandi mvuga nzokwama ndabivuga naho Satani yama avuga ngo azomvunagura, nanje uwo mwami Yesu mvugira azoca amuvunagura kuko yama mvugutira atamvirira mu mvugire ati amina. Nkaba natanguye ibintu vyo kuvyina nkiri mutoya cane gose, niga nko mu mwaka wa kabiri. Muhira haraho twagira ibintu vy'imanza nko guhimbaza umwaka mushasha, tugakoranira hamwe n'ababanyi, hanyuma twasangiye twaryohewe tugaca tuva hasi tukavyina tugatamba bikaryoha. Ikindi natanguye mperekeza abageni ico bita gushingira mu Kirundi. Naragenda gushingira birya ruguru bavuga gushingira, guherekeza umugeni. Hariho ibintu bagira vyo gutamba mw'irembo, narakunda gutamba cane, narakunda kuvyina gose, bakambwira ati uvyina neza cane. Hanyuma maze kumanuka ino i Bujumbura muri 2010 niho naca ngenda mu mugwi ndangakaranga bita basasagaza karanga, ndatangura ibintu vyo kuvyina, tukagenda mu manza z'ubugeni kuvyina, gutwikurura, ku manza zo gukwa. Ejo nakundiye abakozi ba Keza Net, bamye basenga wise sangura ivyasesere bikabakiza gusega no gusegereza bikabasesekariza mw'ivyiza vyayo. Rero narakunda guhura n'ingorane nk'ibitangura, bakambaza ati kera ko ata mukenyezi canke umwigeme yavuga amazina ubunye vyaje gute? Hama ariko kera abakenyezi ntibaduha ijambo kandi baratinya, ntibashiruka amazinda. Ariko rero jewe amazina mvuga aratandukanye n'amazina y'inka n'ibicuba. Je mvuga amazina y'ubuhizi, amazina yo guhayagiza abageni, yo guhayagiza urubanza rubaye ubwo nyene, n'amazina yo guhayagiza. Ni nka poeme kw'ishuri nk'akarorero. Ariko baravuga poeme kw'ishuri, abakobwa baravuga n'abahungu baravuga, ntibasohora abakobwa ngo abahungu bavuge bonyene. Rero amazina y'ubuhizi avuga uwuyazi, ntavuga umugabo canke umuhungu. Amazina y'ubuhizi avuga umuntu uwo ari we wese ayazi. Gusa nakuze numva ko sokuru ambwira ko uri umukenyezi kizira kuvuga amazina y'inka, kizira kuvuga ibicuba, kizira no gukobereza. Murakoze.